sons of bitches down! You think America can't find you? No need, General. We're coming to America. Teams, this is King. We are go. Pawn says go. Bishop says go. Knight says go. Rook is go. Queen says go. I've got it. Site F encryption keys, 40 days until expiration. Hostiles are down. Let's go. Bishop's been hit. Jam everything and move out. The blacklist is live. Now. You're up. Show me viable position. Tätä he aloittaa. Totsa. Videogamers EU-opika räägin tänään teille menkusta, mitä pealkirja on Tom Clancy's Splinter Cell Blacklist. Tegu on Ubisofti poolt käesoleva aasta 23. augustil välja antud mänguga, mis siis kuulub ka Tom Clancy's Splinter Cell seeriasse. Tegu on ilmselt, kui ma õigesti mäletan, siis juba 7. mänguga ja pean kohe ütlema, et varasemaid mänge, varasemaid osi sellest seeriast ma mänginud ei ole ja seetõttu ei oska ka väga, väga head võrdlust varasemate osadega tuua. Küll aga oskan tuua võrdluse ühe teise sama tüüpi mänguga, mida käesoleval aastal mängisin. Ja kui siis mängutüübist rääkida, siis mängutüübiks on märgitud Action Adventure Stealth Game ja sama tüüpi mäng, mida ma siis käesoleval aastal ka mängisin, oli Dark ja mis siin salata, Splinter Cell teeb Darkile ikkagi väga, väga pika puuga ära. Põhjendamise koht. Kuidas ta siis ära teeb ja mis moodi ta teeb või pigem enne kui põhjendamise kallale asuda siis väikene siuke informatsioon, kes sa oled ja mida sa selles mängus teed. Võitled sa Sam Fisheri nimelise tegelasega, no põhimõtteliselt peaaegu, et kogu mänguajas teda kehastades terroristidega ja kes siis on võtnud endale nõuks, et iga 7 päeva tagant korraldatakse nende poolt siis jälle teatud objektidele rünnak, kuniks siis Ameerika väed nende maalt välja viib. Ja põhimõtteliselt siis ongi Sam Fisher selline hiiliv tegelane, kellega sa siis külastaid erinevaid terrorismipaiku ja püüad siis nende plaani nurjata nagu heades filmides või halbades filmides, kuidas me neid siis nimetame, kus hea ikkagi võidab, siis hea võidab ja kuidas see kõik siis õnnestub, saab kogu mängu jooksul siis single player kampaania osas päris hästi kogeda. Ubisoftist rääkides siis, noh, mis seal salata, Ubisoft on tuntud ettevõtte, aga paraku nende Uplay imeb lurinal, ehk siis miks ma seda arvan, põhjendasin ühes oma varasemas videos, kellel huvi otsigi see üles, ei hakka siin pikalt selle peal peatuma, võibolla siis nii palju mainin ära, et kui plaanite mängu mängida ja teil on nagu minulgi õhtuti võibolla ainult paar tunnikest aega, siis arvestage sellega, et esimesel õhtul te kindlasti seda mängu mängima hakata ei saa. Seda kindlasti siis, kui te olete plaaninud digiversiooni alla laadida ja installeerida. Seda tüüpi mängude puhul on alati küsimus, ehk siis sellise stealth game mängude puhul on küsimus, et kuidas stealth töötab, kas töötab, Ja kui hästi ta töötab ja kas mängust ei ole tehtud siis sellist tavalist action dump shooterit. Ja mängukiituseks pean ütlema, et stealth töötab mängus väga hästi, ideaalselt cover süsteem on väga mõnus, mäng hindab sind, kui sa kasutad stealthi rohkem, ehk siis mängus on võimalik missioone teha, vaenlasi elimineerida põhimõtteliselt laiaslaatus 3 meetodil. Esiteks mäng ka klassifitseerib need ära, ghost meetod, ehk siis kas siis tapad vastased vaikselt meleekombatis maha
ei kasuta surma, vaid rünnakuid, kas siis kasutad kas no, melees siukest uimastavaid lööke või siis kasutad unegaasi või, või relva siukest kolmandat relva, põhimõtteliselt on kaasas kaks relva, ütleme siis revolver ja siis teine on siis sinu valikul siuke tugevam relv ja kolmas relv on siis, mina kasutasin seal ambu ja või kasutad siis ja, uimastamiseks selliseid uinutavaid nooli. Siis teine moodus, kuidas vaenlasi elimineerida, on panter, ehk siis tapad vaikselt, aga jah, see on otsus mõttes tapadki vaikselt, mitte ei uimasta, vaid tapad vaikselt. Kas siis kasutad summutiga relva, kas siis kasutad lähedalt teedlijat täkki, ehk siis lööta noaga katki selle vastase, või siis jah, põhimõtteliselt või siis teed sellist lärmi, nii et ainult see, keda sa tapad, sind kuuleb ja teisi ei alarmeeri. Ja kolmas variant on siis niinimõttet assault-rünnak, ehk siis põhimõtteliselt run and gun. Lenda sisse, tuliste kõik puruks, nii palju kui vähegi kannatab, tee müra, ei huvita kedagi, loobi granaate, pane miine, paugutane, mis hirmus. Pean muidugi ütlema jälle, et usun, et assault rünnab puhtalt tegelikult mängus ka ei toimi sellepärast, et hoolimata sellest, et ma mängisin mängu lõpuni normal raskustasemega. Mängus on neli raskustaset, alustasin hardiga, eks realistikuga, läksin ühe siukse side missiooni peale ja see osutus natuke liiga raskeks, läksin normali peale ja siis mängisin sellised ka lõpuni, siis juba normaliga oli see, et sul oli võimalik teha selliseid pisikesi elementaarseid vigu, aga surma said sa ikkagi päris kiiresti. Realistik raskustase, mida ma tegelikult soovitan inimestele, keda seda tüüpi mängud väga meeldivad, oli ikkagi see, et kui sa eksisid hukkamisega, siis põhimõtteliselt olid seal surnud. Ehk siis stealth töötab väga hästi ja mäng, nagu öeldud, siis ka kindlasti hea meelega näeb, et sa seda stealthi kasutad, ehk siis erinevad sellised hindamismeetodid, Ghost, Panther ja Assault on ka vastavalt rahaga, mis sa siis missiooni eest saad hinnatud, Ghosti eest, Ghost killide eest saad sa kõige rohkem raha ja Assaulti eest kõige vähem Panther seal kuskil siis vahepeal. Raha eest siis saab osta endale paremaks relvi, paremaks armorit, paremaks igasuguseid vidinad, mida sa saad kaasas kanda, kaameraid, granaate, miine, mida iganes seal siis ka osta saab selles mängus, vahendeid, mida kasutada, kas või sellise lendava attribuutika näol, millega sa saad kuskilt aknast sisse hiilida ja siis vastaseid puruks lasta on päris mitmeid. Ehk siis küsimus, kas tegu on sellise money milk mänguga või hea mänguga, saab ka selle koha peal vastatud. Tegu on hea mänguga, sellise mänguga, mida ma julgen soovitada. Küll on mängu juures ka selliseid miinuseid, millest tahan ka rääkida. Ehk siis üheks selliseks miinuseks, kuna mina mängisin PC-versiooni ja mängin endiselt PC-versioone, on küllaltki siuke kehv port PC-le. Ehk siis annab päris palju tunda, et tegu on neetud konsoolidele mõeldud mänguga ja see väljendub päris mitmes asjas. Üks asi, mis kohe meelde jäi, oli see, et kui mõni siuke kombati situatsioon on ja kus ta ütleb siis, et peaksin vajutama kiiresti mingit nuppu, siis ekraanidel tuli kiri, et vajuta Joy 8. Mis kurred asi on Joy 8? Mul ei ole, see on nagu, noh, ma ei tea, mida ma siis nüüd vajutama pean. Eks siis portimisel oli mõned asjad tõlkimata jäetud ja eks siis tuli improviseerida, mida ma vajutasin, mõnikord õnnestus, mõnikord ei õnnestunud. Pulti mul muideks taga ei olnud ja kui mul isegi pult on olemas, siis see on Xboxi pult, seal ei ole Joy 8 peal või Joy 2 või Joy 8, mis ta oli Joy 8 vist ikkagi. Tegu on mänguga, mis on püütud teha väga, väga realistlik. Ja
kui ma nüüd eelmises arvustuses, mis oli siis mängust nimega Saints Row 4, rääkisin, et eelistan kindlasti selliseid fun-mänge ja mängud on läinud liiga tõsiseks, siis see on üks juhke mäng, mis on hästi tõsine. Kas see on halb? Ei ole mina see inimene, kes seda hinnata, tegu on tõsise siukse action mänguga. Kindlasti on neile oma siuke mängijaskond olemas ja ega ei salga, minuga mulle see meeldis, läksin mängu täiesti sisse, elasin mängule kaasa ja täitsa mõnus oli seda mängida. Mängu juures on hea ka see, et põhimõtteliselt lahendasid sa stealth-missioonide käigus siis ruume, kas nad olid rohkem või vähem avatud ja siis ruumi lahendamisel liikusid järgmisesse ruumi, vahepeal oli salvestamine. Ruume sai lahendada väga erinevalt. Ehk siis ei olnud sellist dumpshooteri stiilis rumalat koridori, kus sa kogu aeg liigud, oli üks suurem plats, said sa rõnida kas kuskil keldrikorruselt, katuselt ligi või siis hiilida erinevate nurkade tagant, meelitada vastaseid enda juurde, ise kuskilt kõrgelt pähe hüpata või tulistada neid. Asi oli huvitav, iga kord oli võimalik tegelikult missioon ka erinevalt lahendada. Täheldasin ka seda, et paaril korral ei läinud subtiitrid, mida ma tavaliselt mängus ka kasutan, mugavam sisust ja stoorist aru saada, tekstiga, mida siis karakter suust välja vuristas kokku. Väga hull ei olnud sellepärast, et sisuliselt ütles ta sama asja, aga kirja oli pandud siis teiste sõnadega. Kui nüüd tagasi minna selle portimise juurde, PC-mängu port või konsooli port PC peale, siis näiteks üks asi, mis tegelikult mängu juures häiris, oli see, et ühte nuppu, mida sai ka ümber pandida, jumandanatud selle eest, kasutati mitmeks asjaks ja näiteks e-täht oli nii tulekustutamiseks, kui laiba üleskorjamiseks, kui siis, ühesõnaga actioni nupp ja siis ka ütleme sellise melee killi nupp. Ja päris mitmel korral juhtus seda, et kui ma tahtsin kuskilt nurga tagant vastast maha võtta, siis selle asemel, et vastan ära tappa, panin ma hoopis tulekustu või tule põlema. Noh, ütleme nii, et PC peal on nuppe küll, kui te teete mängu ümber, kallis Ubisoft, siis vaevuge panema actioni nupp ja siis melee killi nuppe erinev. See ei ole nii raske, kahjuks neid ümber paindida ei saa nad kontrollisin, ehk siis erineva nuppu alla panna. Graafika. Okei, ütleme nii, et väga nurisida ei saa, annab tunda, et tegu on jällegi konsooli peale mõeldud mänguga, et sellised vaheklipid tundusid natuke siuksed puised. Õnneks tuleb siis välja uus konsoolide põlvkond, loodetavasti graafika ka seetõttu paraneb ja jõuab siis siukse keskmise PC graafika tasemele. Noh, aasta kahega on muidugi jälle PC-d eest ära läinud ja oleme samas situatsioonis, kus siis konsoolid pidurdavad mängude arengut. Mis veel rääkimata on see, et kogu tegevust koordineeritakse siis sellisest peastaabist, ehk siis lennukist, kus siis erinevate missioonide vahel siis ka Sam Fisher, mis on siis peategelase nimi, pesitseb ja oma tiimikaaslastega uusi plaanid sepitseb ja selle staabi nimi on Paladin ja tegu on siis suure sellise piigas lennukiga, kus siis ka kogu operatsiooni koordineerimine käib. Mäng on küllaltki pikk, ausatades praegu peast ei oska isegi öelda, palju mul tunde läks, aga ikkagi päris mitmeid ja mäng on kindlasti ka nauditav. Rääkisin ka rahast, mida siis erinevate missioonide ees saab. Ehk siis saab relvi, armoreid, lisavidinaid upgradeida ja saab ka siis sellele staabile, paladinile näiteks suuremaid ruumosta ja black marketi relvi lisada ja sellised asju veel. Mängus on ka palju side-missioone ja olen nendest ära teinud tänase seisuga ainult mõned üksikud. Eestisse ei ole veel jõudnud, üks missioon on ka Eestis, tean seda ette. Ja eks ma seda natuke veel nokin seda mängu.
Aga side missioonide käigus minule näiteks ei meeldi see, et osad missioonid on oluliselt lihtsamini lahendatavad koop mänguga ehk siis teise mängijaga. Aastas või tea tutvusringkonnas ühtegi, kes seda mängu hetkel mängiks ja randomitega selle mängu mängimine no, ei ole väga nauditav, nii et kas ma üldse hakkan seda koopi proovima on ise küsimus. Lisaks koopile, mida võib siis nimetada multiplayeriks, on olemas ka noh, selline otsene multiplayer mäng, ehk siis Spies versus Mercs, ehk siis, ja kus siis Mercsid mängivad sellise kolmanda või tüüpilises FPS-i vaates ja kus siis Spies mängib ehk siis tüüpilises FPS-i vaates ehk siis first personis ja Spies, kes püüavad siis punkte häkkida ja keda siis Mercid proovivad takistada, mängivad siis sarnaselt Splinter Celli põhikarakteriga sellises kolmandas vaates. Ja ega väga palju sellele mängule siin lisada ei taha, ütlen, et tegu on täiesti väärt üllitisega, julgen seda mängu soovitada. Mõned vead on, paage väga palju ei täheldanud, üks tuli praegu veel meelde, kui olen ukse avanud ja olen selle ukse juures ootamas ja olen valmis siis tapma sisenevat vaenlast, siis mõnikord selle asemel, et vaenlast tappa, jääb karakter kuidagi kas siis ukse taha kinni või ma ei saanudki aru, milles see tingitud on ja vastane võib see maha lasta. Tuleb väga jälgida, kuhu poole sa siis jääd ja et siis ukse avast nagu vastast maha võtta, siis et sa kuidagi ukse taga kinni ei oleks, aga seda tuli siin 2-3 korral ette ja ei väga hull ei olnud midagi. Hindeks mängule annan 8/10, tugev tulemus, väiksed vead on. Soovitan mänge, kindlasti kohustuslik kava neile, kellele meeldivad sellised hiilimise stelti mängud. Ja usun, et naudingut selle mängu läbimisel, single playeri läbimisel, võibolla ka multiplayeris, mida mina muidu hausatades väga palju proovima ei hakka ja kindlasti mõned mängud veel, et saada parem pilt, et usun, et naudingut on ja ongi kogu lugu. Tänan teid vaatamast, Toots olin, Toots olen ja varsti jälle. Grim.